Hmasa bik ah hika hika CM page ah a kan zohtu mipi vialte hna saupi kan i tong kho hna lo. Tu ah kan i tong ṭhan khawh hna caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan rak dam cio lai ti zong zumhnak ka ngei. Atu ah biaruah ding in kan sawmmi caho pawl nih kan theih lengmang mi kan holh le kan ca lei in teima in ṭuanvo a kan lak piaktu kan pa kan u Pu Vapual Thawng Aizawl ummi si. Tuni kan i ruah dingmi hi Laica kong theng kha si loin fimcawnnak kong India ram ah fimcawnnak le ralzam dirhmun kong kha tlawmpal te kan i ruah bia dingmi a si. A hramthawk in a dongh tiang nuam tein biaruah ṭi ding in kan sawm hna. Ka pa Thawng, tu bantukin caan na kan pek khawh caah siamphei sinin na cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim hmasa ka duh. Kan bia ruahnak chungah khan van lut i hmasa bik ah hlan tein sianginn a ngeimi na si, private sianginn te a ngeimi a ṭhu dirmi na si. Hi kong he pehtlai in India ram ah fimcawnnak te kong he pehtlai in mipi kanmah a bikin Chinmi tu lio ralzam dornak kawl in a kalmi a ṭhu dirmi caah theih awk a ṭha timi a tlangpi in rak kan hrawmh ta la kan duh ko. Si ka lawm. Atu i biahalnak le bialehnak le bantuk kan neimi hi nan ka tlaih chin ca si ti ka hngalh tikhin ka lawm. Hi private siang cu ka nei lo. Pumpak sianginn ka nei. Dei dei si. A hlan ah hin mu. Mizoram i ka rak rat hi hlan lio ralzaam 80 le kum riat i buaipi lio ah khan ralzaam hmasa mi kha atu hi CNF CNA kan timi hi mah pawl kha kan rak si. A cheu Kachin ram an kal raltuk an cawng. Kannih Mizoram a tangmi kan um ve. Mah khan zuk zukthai timi kha tu upa nih anih he sianginn ah ṭuan ciami si PPP timi kha ni rak ra law zuk na thai lai kan cun vei thil cawk awk zong hoi deuh rak ka ti. Natin amah aiawhtu khan a siang ṭuannak khan rak ṭuanter. Man mah siang cu Vei khi si UPC siang si. Kum 14 ka ṭuan mah khan ka phuak i pumpak siang ka dirh. Ni tu kum 19 na cang. Atu na hal duhmi te cu thil pakhat te. Hlan lio ah khan 80 le kum riat buai lio ah khan kum nga bak kan fim cawnnak ah cat cu. Mah khan tingtang tum le zukthai cawnnak kan rak tuah bal. Hruaitu he hruaitu he. Atu kha Min Aung Hlaing nih uknak a lak bak khan a cat lai ti cu fiang ci cia si. Zei a dang kei meithal ka tlai kho ve lo, chai zong ka tlai kho ti lo. Zeitindah kan fa le kan tu le fim cawnnak he aa peh khawh lai timi kha ka tuak. Mizoram cozah a ṭhat ning cu mah khan a ti colhmi cu kha sianginn kai duhmi vialte a man loin sianginn nan kai kho kan ti bak khan ve ka hnar lo ruah ka ṭam. E miphun pakhat kan rak sinak unau kan rak sinak hi a fiang tuk ko hi ta ka ti. Unau si hlah usih kha bantuk an ti na sai hnga lo ti ka fiang tuk mu. Min zong ka siang che ka chimh hna. Vai ralzam si tikah khan ramri ah khan an tam deuh. Inn an sak piak hna. Na va kal ko mu na hmu dih kha mah kha Aizawl le phanmi pakua pahra tel an um ahcun zeitindah ka bawmh khawh ve hna hnga timi kha kaa ruat. Mah ca khan Facebook zong ka thlahmi a si. Natin ka ruahnak leng an tam tu 60 leng a si. Anmah zong ka ti hna, kha nan u le nan pa le nan pu le nih meithal in nunnak meithal hmang in nunnak thap in ramthlennak dothlennak an tuah lio ah hin kannih keimah le ka fale pawl cu cafung in dothlennak kan tuah ve hau. Kan cawn cacawnnak a cat cang. Mah ca cun teima u ka ti hna i mah thinlung khan kan cacawnnak kan fimcawnnak a cat sual lai ti thinlung khan atu i ka tuahmi a si. Atu na zohkhenhmi hna kha minung 60 na ti le an tam ngai. E, hi Mizo hi 60 si ve aw. Oh, a si ta. Le ma cucu catang tang zeizat dah an si hna na zohkhenhmi hna? Kan high school kei hi sianginn honnak nawl cozah nih an ka pekmi hi high school ti san tang 20 le tang 10 lawng si. Za le pakul leng an si cang. Atu na sin i a van phanmi pawl hi zeitindah tangkua tanghra van luh khawhnak ding ca hin Laitlang i an kai ciami khi zeitindah na pehtonh piak ning hna si? Kawl holh chim ahcun ciang piang le phat nan timi khi. Si. Cu bantuk pawl ah hau lo ka ti. Zeticun Thantlang na an inn kang dih cu mu. Zindan nei ti la siang zong an lak kho ti lo cu mu. Mah ca khan ka timi cu nan ngam ahcun tangkua nan ngam ahcun tanghra nan ngam ni khan nan kal lai ka ti hna i a cheu cu thiam lo deuh mi a thiam lo a ralchia deuh mi cu tangkua an thok hna. Cun a cheu cu tanghra an si. Cun voi Kawl holh lawng bak a thiam zong cu tein te khi thlanglei le tang ti le cu mi khi si atu na ka hal mi te cu ve si a zeihmanh khi rak keng u ka ti hna lo. Nan duh ahcun tangkhua nan duh cun tanghra nan pe lai ka ti an pe ning te khan kan kalpi hna. An kum hi tan na zoh piak tuk hna maw bana ah khi nangmah sianginn ah cun nangmah e na zulhphung ning te khan nangmah na duh ning te na luhter hna. A si ahcun Mizoram chung i adang sianginn ah te atu 60 na sin an ra i a ra lomi tampi an hei um la an hei kai cio la Mizo fimcawnnak ah hin ta nangmah na rak bantuk khin an lut kho cio ve maw zeitindah nangmah nan theih tawk ah? Covid ruangah kum hnih, Min Aung Hlaing ruangah kum khat, kum thum an si cang cu mu. Tang thum kai ding kha tang cheu nan thok cu tinak kha si mu. I a zei paoh siah fimcawnnak cu a tlai ti ka ruat lo. Ka chim mang anmah zong ka chimh hna. Ram sertu ding minung nan si caah hin a tlai ti hlah u. Tangkuan tam deuh cu i thok u. Ṭha tein tangkuan nan thiam hnuah tanghra kha ṭha tein nan pass lai, nan tei lai timi kha mah kha ṭha bikmi si. Taktak cu kum thum dawk an tlai zong cu. Asinain a cheu nih cun tangkua kai tanghra kai ciami hmanh nih tangkua in ka thok ko lai a ti duhmi zong um ve ko. Kan thok ko hna nain tangkua in tanghra ti kha cu kan ti rih lo ti tiang cun a ṭha fawn lo ka ti. Tangkua tein ṭha tein i thok hna seh ti ka duh. Cun tuchun i vei thawngpang ṭha pakhat ka theihmi cu vei ka ṭuanpi hawi nu nih Laimi cu an teima tuk an kutṭial zong aa dawh ti khi Kawl kutṭial te a pum te khi aa dawh tuk an rak ti rua kha an teima tuk an ti. An i zuam timi fiang. Cun mathematics an thiam. Laimi cu nangmah nin lo dih hei kit cel hi. Mathematics an thiam an ti hi. Ka lawm ngai. An teima timi fiang ngai. Oh, a ṭha tuk cu. Le tu khi cu Kawlram ah khan cun Laitlang ah khan cun Kawlca le Mirang ca le Tinchia le ti bantuk kha ti Kawlca deuh lawng tiin khin ne subject kha aa ṭhen cu ti le Mirang ca kha hnei tlawng ṭhan i atu Mizoram ah hin teh zei bantuk hin dah a rami pawl hi na cawnter ning hna si cun subject zeizat phun nan hei ṭhen piak hna cun anmah zong hi zei dah ana mi cu an caah har pah ve ko ti bantuk na ngei maw? Ah, subject kan cawnmi hi maw cawn ding hi panga um. Maths, science SS ti si social science ti si. Mah social science timi cu pathui tamai sipuai bawk ah kan ti hrawng mi si. Cun English cun Mizo si. I Mizo an chei deuh ahcun alternative English timi um i Mizo pakhat English pakhat kha lak khawh si. Mizo ka cawng lai lo an ti ahcun i ma cu si. I tukum belte cu kan siang tu tu cu English Maths Science SS Mizo English ti pin ah khan Lai ca ka cawn ti hna lai. Paruk sang lai. I a har an ti lo. Holh cu atu zong in tiang ka chimh hna. Mizo holh upa hi kanmah Lai holh cu. Kan ṭih hlah u ka ti hna. Vawrhla kan timi te hna khi tang 14 tiang kanmah hal holh te bak an cawn cu mu. I holh ahcun an buai ti lo. An thiam tuk ko lai. Cun kan ṭuanpi pawl nih hin Laimi cu an teiman ti ah kha zeipaoh siah rak hngalh piak thiam hna u. Lungfak tuk a rak rami si tikah hin hi pakhat khat khi ruah thiam lonak lungdonghnak na an neih sual ahcun rak hngalh piak thiam ti hna i maw? E hngalh piak thiam tuk unau kan rak si Lusei le Lai unau kan rak sinak hi a fiang ngai. Cun an fak ngai hna. Pa le pawl cu an mui zong aa dawh, an kuttial zong aa dawh. A zei paoh an nunzia zong aa dawh i ram sertu taktak ding ahcun ka zumh bak hna. A seih tu cu ka seih chia hna lo. Seichia pa ve ong ṭha ve ka lam cu. Le atu nai kha thlanglei Laitlang zong kha an um ve na ti ca khan thlanglei hi cu kanmah Hakha holh hmanh hi an har hei si kaw kan hei theih kho tawk mi tam deuh hi cu le kanmah lila zong nih cun anmah holh zong cu kan hei thiam ve lo mi tam deuh nih cun ti kan holh kha vai ai thlau ngai i cu lakah Mizo holh i van cawn ding kha zeidah an lawh? He kan hnulei cu mu pakhat nu te cu English an test cu mu an hneksak hna i a ṭap cu inn leng rak chuak i zei ruang dah ṭah ka ti mak ka hmu tam lai lo i ka ningzak tuk lai ti ṭap. Zeticun Lai holh man thiam bak lo Kawl holh bak lawng a thiam cu. Kau i ṭap hlah. Thlakhat man na cawng rih lo hi na thiam te lai. Ti i holh ahcun buai hlah u zeticun holh cu fawi tuk ko ti. I a har a harmi cu um rih ko. Natin thlakhat hmanh kan kal rih lo cu. Mah khan cun buai ding lo te ka ruah. Cun gai kanmah Laimi hi holh hi cu an thiam kho ngai. Atu zong hi an i capo hmanh ah hin Mizo holh an vai capo cang cu. Bantuk an si. Holh ah cun thakhat thahnih an kai hnu kan cun an buai lai lo. Amah belte atu nih chim bantuk Lai holh hmanh a thiam lomi caah kan cun tlawmpal cu har deuh lai. Natin tei in rial tuk kanmah le cu. Kan ram sifah le harsat ruang i an lungfah ruang ah rak rami si maw? Kei cu ka uar tuk hna. Na zohkhenhnak chunglei kha tlawmpal te van kir ta usih law hnarcheu bak kha atu ralzam na lakmi hna na lakmi hi na sianginn a ummi cu an si le hihi te nangmah nih zeitluk in dah na bawmhchanh hna an sianginn kainak man lo in na kaitermi hna pin ah hin teh an ṭhutdirnak kong he pehtlaih hin na zohkhenh chin hna maw anmah tein dah ṭuanvo na la? Man lo in ka kaitermi hna cu ka chim rih lo maw? Chim caan te ko lai. I atu cu bei A cawn man hi 1500 si. I rawl ei man hi 5500 si. Na dihlak te 7000 si. Zeipoh sia ralzaam caah cun vei 1500 kha ka la hna lai lo. An ei man tal cu anmah nih ve ko hna seh, natin thawh ve ko hna seh. A thawh kho lomi nu ahcun kanmah kan pa rual nih kan kep chih ko hna timi kha kan i timmi si. Natein mi tampi nih cun a diak te kan liam ko lai, kan cawi ko lai ti cun nangmah na tuar ding si lo kan chimmi thil pei si cun ti. Tangka kha thong sarih an thawh ko. Mi a thawh kho lomi belte cu cu an um ve lai i mah cu hi hnu ah dan kha mah ca i thawh piak dan kha ruah hau. I a phaisa zei kam ah nai te zong khan nu bu pakhat nih meh cawknak kan rak pek hna i thaizing kip tu hi cawsa kan cawk piak hna lai kan ti an i lawm tuk lai. Ka chim duhmi cu a cawn man 1500 kha cu a man lo ka ti hna. Mi ei man tal cu kan cawi bik kan liam ve ko lai ti ka khin tha ko. Cun a dihlak te kan liam ko lai timi zong um. Ka duhmi cu Mizoram cozah hmanh nih Mizoram cozah pi an va si caw. Mei kan a lak in a man lo in siangkai ko ti ah khan cun keimah chinchin nih cun ka ti hau cu. Natin an duh lo kan liam ko lan ti ve. Ti ko cun cun US dollar 100 dong si cu cawn a duh ko taktak mi a duh taktak ko mi cawnnak tangka a nei lomi cu nan sinah bawmh pan hal ti hna lai. An ei man tal cu rak liam u. A cawn man cu keimah nih ka tuah ve lai. Ti kha kan dihlak te kan i ceih te ding khi si. Atu nai nangmah lila zong nan van chim cun a hlan zong kan van theih pah mi kong he pehtlai in Mizoram cozah pi nih man lo tein fimcawnnak kha a on ti kha kan rak theih i kan theih ning ahcun hmun cheukhat kan ti la cu a zapi si loin hmun cheukhat lawng kha si ti kan rak theih. Hi kong he pehtlai in teh hi a dikmi si maw? Makha vai si ramri deuh khi si camp umnak khi refugee camp umnak deuh ah khan si ca khan maw Aizawl tiang ah a rak rami an sual ah ti khin kei nih ka hei ti ve mi khi si. Mizoram pumpuluk a si lo. Abilivia kanmah Victoria Camp le Farkawn ca nih cu mu. Farkawn Government High School ah khin kai ding. Cun Hnahthial hi ti bantuk camp umnak a naihnak paoh kha a timi si. Aizawl hna ca hlat tuk cu. Mah ca khan Aizawl a rak rami a rak phan khomi kha pahnih pakua hlan um sual ah ti i ca ka thlahmi kha si cu. Aizawl le cun a si lo, camp umnak paoh kha fawng paoh kha cozah nih cun tuahmi si. Cozah ca cun tangka liam hau lo cu. Cun atu hostel kan timi a sawng nan timi khi um ve lo i anmah inn te nan kai cu va cawn te khi si ko cu. Cun NGO pawl nih cafung he catlap he an hei bawmh rih hna cu mu. Mah an ti tikah khan ah kei nih a cacawn man tal hi cu ka la ve hna lo ti khan mu chim ve ko hna lai ti kha kaa ruahmi si. Mirum ka si deuh caah si rum ning cu an ei man tiang khi ti dih hna. Ta ta. Tlawmpal te na bia kan bia hnulei kha van kir ta sela atu hi zeitik ah dah kan dothlennak hi a dih lai le aa ngol la ti hi kan ahohmanh nih chim awk a ṭha lomi dirhmun ah kan si. Hi laka penna ah khin kan ram hi hei ṭha selaw atu i na sin a sianginn a kaimi pawl sia anmah theng si lo zongah India ram ah sianginn tangkua tanghra a kaimi pawl hi hei kir ṭhan hna sehlaw Kawlram ah te Laitlang ah fimcawnnak hi khin zeitluk khan dah zeitindah an pehton ning hna a si hnga? Kan chim awk a ṭha hnga ma dei? Min Aung Hlaing nih hin mipi sinah uknak nawl ka pek hei ti hmanh sehlaw kan Laitlang hi kan Lairam hi kan Kawlrampi hi remhnak ding caan ah hin kum zeidah rauh rih lai timi ka tuak. A tlawm bik kum ngan ka tuak. A tlawm bik maw? Cacawnnak lawng ah. Thantlang hon cu a khua remh ding khin kum hra rau rih lai cu mu. Mah ca khin hika le hin ca cawng ko hna seh. India ram tiang hi Delhi zong an va peh te lai. Cun ramdang zong an va kal rih te lai. Mah cu atu ka cahmi hna cu ram remhtu ding ah fim nan cawn hau ka timi nak cu kum saupi i ruat u. Kum hnih kum khat men a ṭha lai timi ruat hlah. Kannih zong kan rak i chuahsualnak maw? Keimah ka ti ko lai cu. 80 kum riat buaipi lio ah khan kan zaam. Ram a ṭha lai kan kir colh lai ti kan rak i ruah cu mah kha kan palh. Mah loin kum hra kum 20 hrawng kan um rih hau timi kha rak i ruat u si law inn hmun he lo he ṭha te kan nei cang hnga. Cucaah cun atu ka fale pawl ka chimmi hna cu kum nga he a tlawm bik si lai. Kum hra maw kum 15 maw a si rih lai i mah khan fimnak kan cawng lai i ram a remtu ding kan si lai timi kha a tlawm bik kum hra hi ti ko sih. No. Mah khan fimnak kan cawng lai. Israel bantukin kan kiar dih hna lai. Kan ram cu kan remh dih hna lai cu. Kan nun rih ahcun. Sisa. Tu kha Lai ca cawnnak kha ka chap kan cha kan na tiah na ti le. Makhan anmah Mizo mi ca la na chap ve ma silo le kanmah Laimi ca theng lawng te dah an si. Laimi Laimi ca Mizo zong cu capo biatak ka ti hna. Lai holh nan thiam poah cun atu in nan holh upa hi nan thiam tinak si ko ka ti hna i Lai holh zong an cawn ve hau ka ti. Ka fale zong hi Lai Mizo holh chim hna u annih zong nih Lai holh an chim ve hna lai. Lai holh nan thiam poah cun holh upa nan thiam tinak si ko cu kai ti ko hna cu. Atu kha Pastor Lalpek Lian kha CACC nih an chuahmi cauk paohpaoh kha na ka kuat hau lai. Makhan Lai nunphung le Lai thla, Lai sining, Lai holh, Lai ca cawnnak a ṭha ding paoh kha kan kan bei hau kan tuah hau ka ti maw? A taktak ahcun Lai holh kan cawn lonak hin nan zong an cawng ti lo cu mu. A sau tuk cang kan holh le tlau tuk cang mah te kha. Zarhkhat ah voikhat te kan cawn hmanh khi. A ṭhahnem tuk lai ti ka fiang. Atu hmanh dakaw anmah le mah an i chawn i Kawl holh an hun telh sual ah khan kha kan sazaci pa nih duh lo ne cu. An i chak ngai. Oh, se zarkhat e zarkhat hla thlakhat thong cu nan van kai cang e. Uh, zei hi dah na atu hi cu keimah lila hman nih Lai holh palik an ti le zei dah cang hnga ka ti ka ka ralrin ziar ko cu kan ton lio ah khan le na zohkhenmi na fale pawl hi teh zeitluk zeitin dah an hmuh ning si Lai holh na holh la? Ah, si atu ka ka chim ka cu. Kawl holh an tel sual hen anmah le anmah an i nih cu. Mah hmanh kha ṭhanchonak ngan tuk cu. Cun thlakhat hmanh ka umpi rih hna lo cu. Ka rak donak cu Kawl holh tel holh dang tel ka rak donak cu kum 20 le kum thumnak song cu mu. Mah hmanh ah zeihmanh a ka rel piak lomi tampi lio ah atu ka fale pawl cu Kawl holh an tel sual bak ah khin an i nih cang cu. Cun vei thil i pek hi kut hnih ti te ti khi Mah khe ka duh lo. Kawl zia si ka ti. Va kun te na kawl zia si ee ka ti hna. Atu cu an i ralring tuk cang. Mah kha Lai zia zong si lo, Khrihfa zia zong si lo, Kawl nih a kan hlennak zia si ka ti hna cu. An i chap tuk. Atu 60 hrawng si mah hna 60 nih hin fa an va hrin ṭhan lai i tam va pual hi tam thluahmah cang lai. Pakhat atu cu pakhat lawng si mi kha te te hmailei cu tam tuk cang lai. Si si. Se ka kan lawm tuk nangmah pumpak in fimcawnnak kong he pehtlaih siseh cun Aizawl Mizoram ah ṭhutdirnak kong he pehtlaih in tin na pumpak na sermi um ahcun rak kan chimpiak ta law. Eh, a herh ngaimi si makha. Atu hi siang kan kai sawsawh ti i ruat hna si ti ka duh ca khan ram sertu dingah kan auhmi hna nan si ti phun chim. Ca kan cawng lai i tanghra kan pass lai i college kan kai ti hrawng khi i ruat hlah u ka ti. Ram a sertu ding kan si timi khi ruat u ka ti. Mah ca cun tha nan pek cio hna hau. Atu zong vai midang zong ka cah hna. An meh cawhnak cawknak ding han cun Pathian thawng in phaisa cu ka nei ko eh ti. An ṭam ma vai zei kan ti lai arsa voi khat an ei khawhnak ding ahcun dollar 50 man hau lo cu ma ka rak kuan hau law ka nei ko na tein kha nan pa le nan nu le nan u le nan nau nih nan cacawnnak ah hin tha an in piak tuk hna timi hi mah ca cun mah te rak ei hna seh an in ti timi chim khi ka ca cun nuam tuk cu. Kha bantuk thapek hau. A taktak cun meithal in ka chimmi hna cu meithal in nunnak pek in nan u le nan pale nih ral an do lio ah keimah le nannih cu cafung in ral kan do ve lai timi kha ka chimmi hna si. Mah thinlung te kha rak kan hngalhpiak u law thapeknak ca tete zong hi a ṭial khomi cu ṭial u ka rel piak hna lai. An i vanṭhat ding cu Mizo holh in mathematics ka chimh hna cu a herh dah nak ah khan Lai holh in kan nolh piak hna. A herh ahcun Kawl holh in kan nolh piak hna. Kha bantuk kha vawlei cungah zei zei siang hmanh um dai lo dah ka ti. Mi zin dah kan tuah lai kan ti. Kan pawng lai an ti cu pawng hlah a fon fon u ka ti hna. Kan hnauh lai an ti. A zu in zu ka ti. Mah hmanh kha kan lak ca ṭhanchonak tampi si. Tha rak pe hna u. Nan holh kaa khat te hi an ka rel piak hna lai i an ca tha thazaang tampi si lai timi ka fiang tuk. Tangka nan thawh le thawh lo ka ti theng si lo. Nan thawh khawh ahcun cu kha vei dollar 50 te kan kuat hna i sa voi khat ten rak ei u. Ca tampi rak cawng u nan timi nek he zeitluk in dah a lungdong ciami pawl nih thazaang ngah hnga timi te khi mah khi khi cu kan uhnak hna si. Nan kuat hna lo zong holh te bia biadawh te kha thapeknak biadawh te kha mu. Rak ti cio hna law ka rel piak peng hna lai cu siang ang ngei ti tikah khin mah kha ṭha bik kha chim duhmi si. Siseh, kan lawm tuk e atu he kan biaruahnak kha van kan ngol pah lai e. A kan zohtu vialte ca khan atu kan biacahnak na van ngai ko natin atu lio kan dirhmun ralzam dirhmun in te Mizoram ah hin atu India lei hi a tlung kai mi hi tlawmpal ti hi kan van um pah thluahmah te Le lenkai duhmi caah khan na sianginn khan cheukhat cu keimah zong kha ka rak ra i na siang taktak chungah cun bia kan ruahnak khan ka lut manh lo kha le mah lio kha cun na sianginn na din lio zongah si ruangah khan si man lai. E lenkai hi ti bantuk te kha teh duh tik paoh ah lenkai khawh si ko lo ma? Kuzapeng sak hong te kha thaizing hi zingka kan i chawn lai i ka sianginn ah rak ka leng kai u law ka siang sining te zong hi rak hmu ra timi kha ka sawm hna. I lenkai khawh si. Cun kan fale zong kha biachimnak caan hoihna kan tuah khawh kan cun Laiholh te nan chimh khawh hna. Amah belte cu Kawl nan tel lo ka ti kuzepeng sakhong nih khan kan tel ah a poi ma ti nan duh na tel an in nih cang hna lai ka ti. Kawl na tel kha tiah ni soi cang hna lai ka ti. Ni kha bantuk ka duh pei maw? A leng kaimi a leng lenkai a duhmi nan um ahcun rak ra u. Kan kan fale kha hmun hna u. Cun kan sining ke kha chim awk khan a nuam ngai cu. A leng nih na khaw theihnak sawh si lo khen maw ka kan va kal lai ti hmaan zong na thlak hna lai ka ti. Thaizing hi suimilam anmah nih an duh ning ahcun nazi panga an kan tho cang an ti. Suimilam panga thawng in ka ti. An duhmi nazi, nang an duhmi suimilam. Ke makha tha ti cun an ruah lo pi khin anmah an unau le pawl zong an um kho men cu. An tu le an fale ka ti cu. Ma khan a herhmi cu rak hmu hna u i zeihmanh biaruah theng hau lo. Caan nih cun an bia zarhpini maw zarhpini a rami um ahcun biaruahnak caan ka pek hna lai. Mah a si lo hmanh ah a si khawh lo hmanh ah khin caan chim lio zongah ka va zohter hna lai. I mah hna a rami kha mah ram i nan pu le nan pa le si timi kha chimh te khi ka ca zongah a nuam, anmah ca zongah tha kho tuk. Duh paoh duh caan paoh ah rat rat khawh si. Cun refugee cu dok kan si cu. Siseh, kan kan i phrung hna la seh. Se se hau pawl nih len kai khawh si a zohtu vialte India atu hi cu Kawlram lei in luh khawh si ti lo e. Laitlang phan duh le chungkhar va tlawn duh a si ah khan cun India lei khan zulh ṭhiamṭhiam kha hau ngai e. India lei zulh hnu ah khan cun Aizawl kha cu phan hrimhrim kha hau mi si. Aizawl phan hnu ah khan cun lenkai khawh cio kha i zuam te hna si cun tuan deuh a kan chim bantukin Lai holh lei Laica lei in kan pa bik si tikah a sinah cawn ding tam tuk te um. A bikin Lai mino ca hrim ahcun mino te kan ca hrim ahcun cawn ding khi a tam taktak le lenkai khawh rak i zuam cio te u ti kha atu kan biaruahnak pinah khan keimah zong nan khan van sawm cio kan duh hna. Siseh kan biaruahnak cu mah vial kha si lai i nangmah pumpak in chimchap na chimchap na duhmi um ma? Oh, si atu hin a biapi bik cu tu hin meithal in ral kan do lio pi si. A biapi bik mi cu meithal in kan tei hna a hau bik mi si. Maka he chet te kan ti cio hna lai. I a changtu ah khan fimnak atu ka ka timi kha fimcawnnak kha a biapi. A pathumnak ah mah le holh cio. Maw mah le holh cio tikah atu zong ka ti cu. Vei nih khan zupeng sakhon nih khan sia zupeng sakhon nih khan time report kan timi khi kan zophei hon um ko ai ti cu. Ziam cu kan kan hman ko lo ka ti. Aloi to ti khi si. Aloi to. Time report ti bantuk si mu. Ei chim duhmi cu makha Zephai holh si lo, Zophei holh zong si lo, Chin holh cu. Report le try nak cun makha kan Chin holh si ko lo mei Zophei or pei si ko cu an ti sual ahcun Zophei Chin kan si lo mak ti khawh si cu. Siseh. Hi kei chim duhmi cu holh kong te kha ca ka duh mi cu Tidim holh zong si ko seh, Tonzang holh zong si ko seh, zei holh Chin holh paoh cu Halkha nih an neih lomi, Thantlang nih an neih lomi, Falam nih an neih lomi, a dang nih an neih kha cu mah kan hman hna lai i mah kha Chin holh a tlinnak si ko. A Falam a Halkha ti bantuk pawl thinlung kha ngei cet hna lai ci. Na holh ning cu Halkha holh si Thantlang holh si ti bia kan buai hlah. Nan Kawl holh tel mi tu kan buai u do maka a pathumnak ah kan ca duh mi hna si. Siseh, kan a lawm tuk Lai holh i rem Lai ca i chapnak Lai holh i chapnak bak si. Kan a lawm tuk hringhran nan na rianṭuannak ah upatnak kan i pek ti zong kha ka hin van langhter chih. Siseh law a kan zohtu vialte a kan lengtu vialte caan kan hmang ṭi kho hna caah kan a lawm tuk. Keimah ka min cu Ni Par Hlan Si si si. Tong ṭha ti hna lai cu. Te mang Chim ding cu tam. Si si a dang dang holh le holh kong zong cu kan rak ra ṭhan te la cu. Si si. Te Bei atu bei pakhat te maw? Hika hin Mizoram ah hin Pu Pu Awi te kan ti. Mi Lai grammar a sertu pakhat um. Mah zong cu ka sawm i maw? Kan Lai holh, Lai grammar na tial ning le Lai holh, Lai nunphung bei ka siang sia pawl na rak chimh hna lai ka ti. Mah zong aa nuam tuk. Lai holh kan cawn lo nak kum zik si cang atu na siang na. Min Aung Hlaing i a kan hremnak te hi caan ṭha lau si lo. Lai holh cawnnak le fim cawnnak hmang usih timi kha kan i ceih. Caan ṭha lau si ka timi kha nang nih cun ti si dah a khuin kong lau si na ti hnga maw? A khuin kong. Mah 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 biafang tu cu keimah kan biafang si la la. Midang midang tun sila si te. Oh, midang tun sila. Siseh, kan alawm tuk. Ka lawm bak. Oh, kan alawm tuk ve kha. Sia cun kan biaruahnak cu mah vial ke salam maw. Aizawl pa hmai Aizawl pa hmai te nan hun ka kom du ka lawm tuk. La siseh pa hmai cu le na nuam man ti kha. Ka ka lawm tuk kha mang tha. Ka lawm tuk maw.